Derbynir llawer o wahanol fathau o ID ffotograffig wrth bleidleisio yn bersonol mewn gorsaf bleidleisio yng Nghymru. Mae rhain yn cynnwys pasport, trwydded yrru, gan gynnwys trwydded dros dro, bathodyn glas, cerdyn teithio rhatach yng Nghymru i bobl 60 oed a hŷn, cerdyn teithio rhatach yng Nghymru i bobl anabl, cerdyn adnabod gyda marc pas, dogfewn mewn fideo fiometrig, cerdyn adnabod amddiffyn, rhai cardiau adnabod cenedlaethol. Ewch i wefan y Comisiwn Etholiadol i weld y rhestr lawn o ID ffotograffig a dderbynir. Dim ond un ffurf o ID ffotograffig sydd angen i chi ei ddangos, ond mae angen iddo fod yn fersiwn wreiddiol ac nid llun gopi. Rhaid iddo fod yn gopi caled, nid fersiwn digidol fel y gallwch chi weld mewn app. Dylai'r enw ar eich ID ffotograffig fod yr un enw a ddefnyddiwyd gennych i gofrestru i bleidleisio. Nid oes angen i'ch ID ffotograffig gynnwys marcio rhywedd, nac nid oes ots os yw wedi dyddio neu wedi dod i ben, cyn belled ei fod yn dal i edrych fel chi. I gael rhagor o wybodaeth gan gynnwys pa etholiadau sy'n gofyn am ID ffotograffig a rhestr lawn o ffurfiau ID a dderbynir, ewch i electoralcommission.org.uk/echo/pleidleisio-ac-etholiadau.